Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, kembali hari ini kita bisa hadir di kabun surga, ujar Nabi. Nabi mengarani majelis zikir, majelis ilmu adalah Raudhatul Riyadhul Jannah. Insyaallah, mudah-mudahan kita dikumpulkan di dalam kabun surga, amin ya rabbal alamin. Dan di antara kesyukuran kita nang lain, nang perlu kita ingat-ingat adalah nikmat nang sangat besar daripada Allah Subhanahu wa taala bahwa kita dijadikan sebagai umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini nikmat nang genal benar nang banyak, mungkin orang Islam wah ini kada sadar. Nabi-nabi bahari sebelum Nabi kita itu minta lawan Allah supaya dijadikan umat Nabi kita. Merasa untungnya dah. Sampai gitu biar ulun ampih jadi Nabi. Asal jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena nabi-nabi sebelum Nabi kita pada tahun itu diberitahu Allah tentang Nabi kita dengan kebesarannya dan kemuliaannya, ketinggian derajatnya di sisi Allah. Malaikat-malaikat berataan tahu, nabi-nabi berataan tahu. Jadi ini satu keuntungan, satu nikmat nangganal daripada Allah. Tinggal kita lagi berusaha menyukuri bahwa kita ini menjadi umat Rasulullah dengan jalan meningkatkan kecintaan kita kepada beliau. Nah, salah satunya tadi dengan mempelajari kisah beliau, sejarah beliau. Makanya salah satu daripada ilmu yang sangat penting di dalam agama kita itu adalah ilmu yang disebut dengan sirah nabawiyah, yaitu sejarah kehidupan Rasulullah. Itu salah satu ilmu yang penting yang mungkin wayah ini kada tapi dipelajari lagi, sehingga banyak orang Islam kada kenal lagi tentang perincian kehidupan Rasulullah. Lalu kita kurang menghargai Rasulullah, kurang cinta jadinya karena kurang kenal. Dan padahal seharusnya apabila orang sudah kenal lawan Rasulullah, dasar nomor satu tadi bang Rasulullah tadi di dalam hatinya itu nomor satu. Karena kadang-kadang yang lebih hebat daripada Rasulullah, kadang-kadang yang lebih pantas kita cintai, paling kita utamakan selain daripada Rasulullah. Beliau diberikan Allah kelebihan di segala bidang. Jadi keistimewaannya, kelebihannya di segala bidang. Ini tadi ulun mendengar nang dibaca kasidah tadi itu sebenarnya mengisahkan kelebihan Rasulullah. Jaka mengerti. Cuma karena mungkin kurang mengerti, lalu biasa aja ada nang sambil bepandir, mendengarkan, ada nang sambil mengantuk mungkin. Bajakannya orang sudah cinta lawan Nabi, dikisahkan kelebihan Nabi biar mengantuk sigar. Biar garing aturannya waras. Semangat pulang. Ini kekasihku. Namun orang lagi jatuh cinta lah, ada orang datang mengisahkan tentang kekasihnya tadi. Wah, mesti caget mata undang-undang. Caget talinga undang-undang. Kayak itu tuh semangat luar biasa. Diumpamakan di sini Nabi kita itu seperti bulan yang indah. Qamarun wa jamil itu artinya bulan yang indah. Jadi itu sidenan Nabi, junjungan kita Rasulullah itu adalah qamarun jamil. Sabujulan asalnya kayak itu. Tasbih kalau di dalam balaghah telah belajar balaghah telah. Tasbih itu rukunnya ada musyabbah, ngarannya ada musyabbah bih, kemudian ada wajh syabah atau wajh syibih. Artinya ada nang diumpamakan, ada perumpamaannya, kemudian ada persamaan. Harus ada persamaan. Jika misal si fulan itu seperti singa, itu dari keberaniannya. Si fulan tadi seperti bulan karena keelokannya. Ada kayak itu persamaannya itu harus ada. Kada ada persamaannya diumpamakan seperti itu kada mungkin. Tetapi biasanya perumpamaan itu kebanyakan berlebih-lebihan. Kecuali perumpamaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu malah kurang. Jadi makanya bila ditasbihkan Rasulullah, diserupakan Rasulullah, diumpamakan dengan sesuatu, itu istilahnya di dalam balaghah itu tasbih maklub. Tasbihnya terbalik.
Karena kada dengan kawa menyerupakan, kalau seorang alim misalnya disebut ulama itu seperti lautan ilmunya, padahal kada bang mun kayak lautan bujur atau cuma karena kawa banyakan mana banyaknya ilmunya laut ya banyak laut ya kan itu sebenarnya kada sampai ke situ. Atau ada seseorang misalnya si anu itu tampannya kayak Nabi Yusuf, ya bujuran lah ada juga bang ditatayakan jauh benar cuma masa kadar hendak paribasanya benar aja, nah bahasa kita tuh kayak itu. Tetapi kalau Nabi kan malah kekurangan karena kada ada namanya. Jadi walau misalnya Nabi kita diumpamakan beliau itu seperti bulan purnama, sebenarnya kada kayak itu tuh. Cuma sekadar aja kita kalau melihat ke atas pada malam hari, di antara bintang-bintang itu paling terang adalah bulan purnama, maka diumpamakanlah Nabi kayak bulan purnama. Sebenarnya Nabi lebih hebat daripada bulan purnama. Nah kayak itu tuh. Cuma mandang renang itu tadi kita bayangkan malam hari seakan-akan nabi-nabi nang lain itu bintang-bintang, Rasulullah lah bulan purnamanya. Apa artinya bintang dengan bulan purnama? Kada ada artinya lagi. Kayak itulah Rasulullah. Atau kalau di siang hari jelas Rasulullah itu seperti matahari. Nah, jadi semangat baca kamarunnya atau kayaknya lah minggu kayaknya. Kahyilut tarfi. Mata Nabi itu mulai lahir kan sudah bercalak mata. Jadi tajam penglihatan Nabi itu. Mata sidin galak di ujar bahasa kita karena putihnya putih benar, hirangnya hirang benar. Dahu kusin. Apa arti dahu kusin? Murah senyum. Tersenyum Nabi kita. Bila menghadapi siapapun kasih sayang. Jadi itu terkenal Nabi kita itu sebelum apa ngaranna, sebelum kenabian sudah kayak itu. Ujar Siti Aisyah radhiyallahu anha, telah pernah aku jasidin malam hari kayak itu menjahit, lalu jarum gugur, lampu pajah. Lalu datang Nabi masuk ke dalam kamar, langsung kelihatan jarum tadi. Bahiyut talah. Terang cahaya Nabi itu. Eloknya luar biasa. Wa yamhu nuru jabhatihi dhalam. Kegelapan itu hilang dengan cahaya jabhah itu apa? Dahinya Rasulullah tuh. Itu menghilangkan kegelapan malam hari. Jangankan mulai Rasulullah zaman Abdullah aja tuh Abbasidin sudah kayak itu tuh karena di tulang belakangnya Abdullah itu mengandung nurnya Rasulullah. Kayak itu bila sidin berjalan di malam hari itu rumah nang di kiri kanan, sidin di gang itu berjalan rumah di kiri kanan tuh tarang kawa orang melihat dari dalam rumah itu ada cahaya masuk kayak orang besang setarungking, jarang mesti Abdullah nang lalu. Apalagi nang aslinya Rasulullah tuh. Tangannya Rasulullah kayak apa? Kaful Mustafa keluar dinari seperti bunga mawar yang mekar. Lembut. Kan sakit lah tangan menjapai bunga mawar itu, kadang nyopang nyaman menjapai itu, halus. Kadang pernah ujar Sayyidina Anas, aku menyentuh telapak tangan lebih lembut daripada telapak tangan Rasulullah. Wa itruhaya buqa idza massat ayadi. Harumnya itu berhari-hari bakas orang bersalaman lawan Rasulullah. Kepala kakanakan adalah kepala kakanakan lebih kusut oleh Rasulullah. Itu orang mencium sudah seminggu, nena bakas ano, bakas dijapai Rasulullah aja, iya sudah seminggu bang, masih harum kepala kakanakan. Talapak tangan Rasulullah kayak itu. Pokoknya segala-galanya bang tadi tuh Nabi kita itu. Ludahnya, ludah kalau kita tahu ada bagus Allah. Wariqul Mustafa yashfil alil, itu jadi obat, jadi penyembuh. Wa ainu Qatadah fakhudha dalil, matanya Qatadah itu sebagai dalil di perang Uhud. Ditimpa seorang di sini, lengkap sampai pacul matanya terbuka lawan daging ini. Jadi jangan kita tatak aja semua kalian hanya di parban gitu. Jangan biar kata bawa aku kepada Nabi Muhammad. Di pingkutih aja nih menjadi lepas tak ungkap sampai KPP. Bawa ke hadapan Nabi, di pingkutih Nabi, ambil Nabi di tangan kata diludahi sidin, lalu dibulikakan pulang. Kembali seperti asal.
Sampai bulik ke rumah, keluarganya bertakun mendengar kisah habar tadi mata nang mana tadi nang bakas anu kada ada bakasnya mah anu ja kata ada kada ingat lagi aku nah kayak kada ingat lagi tuh karena kada ada rasanya lagi, kada ada bakasnya lagi, tadi kesakitan bang, jadi kada tak perhatikan entah asa kada beritaan. Wa ainu Ali gitu juga pernah Sayyidina Ali itu perang Khaybar, ujar Nabi isok Khaybar itu beberapa kali diserang kepada kawaja, bentengnya kokoh benar, benteng Yahudi. Isok ujar Nabi, insyaallah kalau dibuka benderanya akan dipegang oleh seorang yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Ujar Sayyidina Umar, nah, aku kada pernah berangan-angan jadi pemimpin, jadi kepala tuh aku indah benar jadi kepala tuh seumur hidup kada hendak jadi kepala kecuali pada malam itu. Hubbul jahnya tuh kada ada sama sekali kecuali pada malam itu. Sekali sahabat yang lain kayak itu juga barataan mudahan aku. Jadi ujar Nabi, esok akan aku serahkan bendera ini kepada seseorang yang dicintai Allah dan Rasulnya. Itu nang ditujunya tuh bukan jadi pemimpinnya, itu nang dikehendaki. Karena barang siapa dijurungi oleh Allah, dijurungi Rasulullah bendera siden, itu tanda ini orang dicintai Allah, dicintai Rasul, dan ini nang kau membuka Khaybar tadi. Lalu sahabat tuntung bersubuh sudah ada tangan aja berkumpulan sahabat nih mudahan aku sekalinya ke Nabi kada ada menjurung-jurung aja. Ujar Nabi mana Ali? Nah sekali bertakut nggak itu. Ujar sahabat Sayyidina Ali garing matanya sakit kedua belahnya bangkak kada kau melihat apa-apa. Ambili ujar Nabi. Terpaksa diambili dituntun Sayyidina Ali sampai ke hadapan Nabi. Lalu diludahi oleh Nabi kedua matanya, langsung hilang bangkaknya, langsung lebih tajam penglihatan daripada sebelumnya, dan dijurungi oleh Nabi kita bendera ke tangan Sayyidina Ali. Kan ludahnya. Bahkan sampai kamih Nabi. Jadi di seluruh tubuh Nabi adalah apapun yang keluar dari tubuh Nabi suci. Itu keistimewaannya juga. Jadi ini kadang-kadang dituturutin nah ini entah. Darah Nabi kan suci, kotoran Nabi suci, kamih Nabi suci. Jadi pernah Nabi punya kebiasaan orang di situ tulah di Makkah Madinah, entahnya kada ada WC di rumah kayak kita bang, atau zaman bahari ta. Menyebab kami bahira jauh, tapi bilanya di malam hari itu ya di wadah dah lo kayak itu di wadah pispot lah kalau orang lain itu. Jadi pernah Nabi kayak itu, kami sini pada malam hari karena kuliah turun di wadah. Ada bibinian di rumah itu, di rumah Nabi itu, nang tengah malam bangun haus. Lalu melihat ada banyu di wadah, dicium baunya harum. Lalu diminum. Kada mengira itu banyu kambing, kada mengira. Jadi ketika sudah subuh Nabi bulik, ujar Nabi mana wadah nang di sini. Ujar nang bibinian tadi sudah ulun minum wahai Rasulullah. Tatawa Nabi kita tatawa. Ujar Nabi innaki lantas taki batnaki abada. Ujar Nabi bujuranna, ikam mulai saat ini sampai mati kada pernah lagi merasakan sakit parut. Dan bujuran kayak itulah sampai perempuan itu meninggal kada biasa sakit parut. Jadi obat. Cuma kada usah dicoba-coba nang kalau ay pina laki sakit parut di nginome nah banyak kalau ampe sakit parut kalau pina bebangat. Itu kamihnya Rasulullah. Kan kehebatan sedikit dah. Wa irqul Mustafa lit-tibi tiba. Paluhnya Rasulullah itu bagi minyak harum itu sebagai pengharum. Artinya minyak harum amun ditatayakan lawan Rasulullah kayak baju putih. Ada harum lagi pencium gitu, napa ini? Padahal minyak harum tapi mantuk mencium paluhnya Rasulullah kalah. Jadi hendak harum minyak harum buat setitik barang dahulu paluhnya Rasulullah hanya harum itu ditatayan minyak harum nang ada nah. Tatayakan lawan paluhnya Nabi jadi hambar kada harum lagi.
Kita biasa kalau makan wadai itu lah nang manis bener wadainya barang aja bingka kenapa kah? Imba itu kita nginum banyu teh, kenapa maka asa hambar aja banyu tehnya padahal manis ya lah kenapa? Karena wadainya kemanisan. Biasa aja kalau itu bandingannya tuh kayak itu. Paluh Rasulullah tuh itu. Bilanya orang mantuk mencium paluh Rasulullah lalu cium minyak harum itu hambar jadinya kada ada bau karasaan bau lagi minyak harum. Itu artinya wa'irqul Mustafa litibi tiba. Walau dhillun lahu balkana nura. Nabi kita itu kada ada bercahaya, kada ada bayangan. Kalau sidin berjalan kada ada bayangannya, cahaya 100%. Jadi berjalan di tengah panas itu kada ada bayang kayak yang lain, ada. Karena sidin itu saikungan adalah nur. Bahkan cahaya matahari, cahaya bulan itu berasal daripada cahaya sidin. Itu arti tanah lu syamsu min huwal budur. Bulan, bintang itu daripada cahaya Rasulullah. Bahkan wa kullul kaun alam semesta min anwari Thaha daripada cahaya sidin. Nah itu sedikit itu daripada keistimewaan kelebihan kekasih kita. Nah, manusia yang luar biasa, manusia pilihan. Sebelum diangkat menjadi nabi, beliau sudah dikenal. Nah, dimuliakan, dihormati dan dicintai oleh keluarganya dan orang Makkah secara umum. Siapapun yang kenal mesti cinta, bertahan, dihormati. Nah, kita sudah mempelajari pada pengajian yang lalu, Sidin sudah kawin dengan Siti Khadijah, orang terkaya lah di kota Makkah pada saat itu. Lalu diserahkan oleh Siti Khadijah harta kepada Sidin, dikembangkan Sidin ahli masalah berdagang. Nah, maka semakin bertambah-tambahlah kekayaannya. Alam wa wajadaka ilam fa'aghna. Asalnya engkau kami dapatkan dalam keadaan miskin, maka kami kayakan. Itu ujar Allah di dalam Al-Quran. Itu kisah Nabi Muhammad menjadi kaya sesudah kawin dengan Siti Khadijah. Lalu ditambah kemuliaan Sidin sampai nang ketika jadi hakim pemutus ketika terjadi perselisihan waktu membangun Ka'bah. Sidinlah nang meletakkan Hajar Aswad. Itu makin terkenal ngaran Sidin itu makin dimuliakan karena berataan suku-suku nang hendak bakalahi waktu itu. Itu kan kisah meletakkan Hajar Aswadnya tah. Itu berataan berebut, kami lebih berhak, ujar sukuna ini kami lebih berhak. Sampai sebahagian itu mengambil darah lah dibuat di dalam wadah. Itu barataan mencalap tangan di darah itu, memingkuti pedang. Artinya siapa aja nang wani mengambil pakalahit dulu lawan kami. Lalu suku nang lain tuh mengambil juga darah, itu mencalap juga ke tangan. Itu tegangnya luar biasa. Sampai ada seorang nang tuha, ujar nang tuha ini kenapa maka kita kada cari jalan tengah aja supaya kada perlulah bayi anak batu itu harus terjadi pertumpahan darah. Tapi masalah gengsi pokoknya. Lalu nang beratan tahun lawan nang tua tadi kayak apa caranya? Kayak ini aja ujar nang tua tadi, kita tunggu dudukan aja siapa nang masuk dari pintu Bani Syaibah. Itulah kita ulah hakim, siapa nang ditunjuknya kita sepakat. Nah itu sekalinya baya dudukan berana kada lawas masuk Rasulullah. Nah, berataan apa kata-kata nah berataan as-sadiqul amin radina, as-sadiqul amin radina, as-sadiqul amin radina. Itu kata-kata berataan kemudian kayak di komando. Apa artinya? Orang nang jujur, orang nang kada biasa bakar rampot seumur hidup. Al-amin, orang nang kawa dipercaya, nang kada pernah khianat seumur hidup. Radina, kami ridha kalau ini nang memutus. Itu diakui, itu sudah kayak itu. Berataan. Nah, lalu dikiaulah Nabi kita, lalu dijelaskan dan kami sepakat. Ikam sudah untuk menjadi pemutus, menjadi hakim. Nah, lalu Nabi ada nama madan surban Sidin nang diampar, ada nang jubah Sidin nang diampar Sidin, lalu diandaklah batu, lalu seluruh pemimpin tadi suruh mengangkat ujung surban Sidin tadi. Dan sampai ke tempat Hajar Aswad, lalu dengan tangan Sidin nang mulia lah diangkat Sidin, lalu diletakkan di tempatnya. Itu makin terkenal aja sudah jadi apa ngaranya kemuliaan, penghormatan, popularitas, kekayaan. Luar biasa.
Tetapi itu kada membuat puas. Nah, di sini pulang telah ada orang-orang yang mulia di sisi Allah itu inya kada pernah puas dengan dunia. Jadi apapun nang dicari-cari orang dunianya kada pernah merasa puas, karena nang dicarinya jauh lebih hebat daripada itu, yaitu kemuliaan akhirat, kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Itulah kayaknya nang maulah Nabi kita itu mulai sesudah itu 35 tahun ke atas itu sidin mulai ketujuh mengasingkan diri. Dan karena merasa kada bukan ini nang aku cari di dalam kehidupan, bukan kekayaan, bukan jabatan, penghormatan, popularitas. Nah, ini satu pelajaran juga lawan kita tuh kayak itu Nabi kita tuh kada puas lawan itu. Kan manusia banyak nang di dalam Al-Qur'an disebutkan dzalika mablaghuhum minal ilm, ujar Allah. Cuma itulah puncak daripada pengetahuan mereka. Artinya apa? Dunia itu aja sangkannya bilanya di dunia itulah sudah puncaknya, atau bilanya banyak berduit itulah nang dituju terkenal, tadi itu bisian pangkat jabatan setinggi-tingginya itulah dikira tujuan hidup. Kada itu tuh. Karena kita cagar mati, kita cagar ke akhirat. Itu akhirat nang kita cari. Surga tempat nang dituju, dekat dengan Allah itu nang dicari. Dan cuma waktu itu kada tahu kayak apa caranya. Nah, inilah nang membuat Nabi bingung. Itulah nang sidin lalu menjauh dari orang banyak lalu tafakkur. Nah, jadi padahal tadi sudah mendapatkan kemuliaan macam-macam. Dan satu nang penting kita ingatlah. Nah, untuk kita penting untuk kita jadi ambil pelajaran daripada kisah Rasulullah ini, bahwa kelebihan Rasulullah tadi walau di dalam segala bidang itu nang paling menonjol, nang paling utama adalah akhlak sidin. Jadi tadi dari segi fisik apanya aja rupanya bagus kayak itu ya, kelulan apanya aja dirinciakan tadi itu, telapak tangannya, paluhnya, liurnya sampai kamihnya, senyumnya, matanya, talinganya, pendengarannya luar biasa. Tetapi nang dipuji oleh Allah, wa innaka la'ala khuluqin azim. Nah, jadi walau kita nih kada memiliki kayak Nabi secara fisik, kada kawa kalau kita lah hendak mata kayak mata Nabi, senyum kayak senyum Nabi kada kawa, pipi kayak pipi sidin kada kawa, rambut kayak rambut sidin kada kawa. Nah, tetapi nang disuruh kita ikuti nang utama adalah akhlak. Jadi Nabi itu diberikan Allah kelebihan yang utamanya itu akhlak, kasih sayang, lemah lembut kepada orang lain, kada penyarikan, pemurah, suka menolong, kayak itu. Di antara tanda atau di antara bukti kebaikan akhlak Rasulullah yaitu kisah seseorang budak nang bangaran Zaid bin Harisah. Jadi itu salah satu contoh benar aja telah dari akhlak Nabi sebelum sidin jadi Nabi. Jadi kadang-kadang sudah jadi Nabi itu turun Quran lalu dibimbing lalu akhlaknya jadi baik. Sebelumnya kadang-kadang kayak itu Nabi kita itu akhlaknya bagus mulai lagi halus. Dan salah satu buktinya tadi adalah kisah Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah itu orang Yaman, mungkin pernah ulun kisahkan dulu telah. Nah, waktu itu masih kekanakan halus. Terjadi peperangan antar suku di Yaman dari Bani Kalab ngaranna. Walhasil Zaid itu terpisah daripada abahnya Harisah, sadana terpisah dan menjadi tawanan. Lalu diulah jadi budak oleh suku nang menawan ini tadi. Lalu dijual lah. Ada satu riwayat nang jelas itu dijual di pasar dekat Makkah. Ada nang menyebutkan bahwa nang manukari itu langsung Siti Khadijah, tetapi ada nang menyebutkan mamarina daripada Siti Khadijah nang manukari. Walhasil dibariakan lawan Siti Khadijah. Kayak itu ringkasnya itu menjadi budak Siti Khadijah radhiyallahu anha. Masih kekanakan ya, umur nang 9-10 tahun lah kurang lebih kayak itu. Lalu sesudah kawin lawan Siti Khadijah itu dibariakan oleh Siti Khadijah budak itu untuk melayani Rasulullah. Nah, jadi menjadi budaknya Rasulullah, ngarannya tadi Zaid bin Harisah. Orang tuanya kada tahu di mana anaknya kada tahu. Nah, lalu di sini nenang diantaranya nampak akhlak Rasulullah. Ini budak, tetapi perlakuan sidin balain lawan
majikan-majikan nang lain terhadap budaknya, kasih sayangnya luar biasa, kayak keluarga seorang, kayak anak seorang diperlakukan, dididik, dilajari, disayangi. An makan apa nang dimakan Nabi, pakaian apa nang dipakai Nabi, kayak itulah kada ada membedakan bahwa aku ini majikan, aku sugih, ini budak, kada kayak itu. Dan itu pelajaran daripada Rasulullah, karena kayak itu lawan orang-orang nang di dalam tanggungan kita tuh kayak itu ujar Nabi, makanlah apa nang kamu makan, beri pakaian apa nang kamu pakai, kayak itu jangan dibedakan. Nah walhasil nang Abah Harithah itu mencari, nah kemana-mana kada bertemuan, dan bepasan aja siapapun nang ada di kampung tuh. Nah sampai termasuk ada orang kampungnya itu ketika hendak tulakan haji, kan haji ini mulai zaman Nabi Ibrahim tuh. Itu bilang berataan anulah kayaknya dilihat di Makkah, kalau kebetulan anakku itu bahaji juga kayaknya ikan bertemuan di Makkah. Cuma bahari itulah zaman bahari tuh. Itu kisahnya lawan syair aja, sampaikan syair kok. Nya kada bersurat, nah bapak orang bahari itu syairnya, orang Arab tuh ahli syair. Jadi menyampaikan beberapa bait syair nang isinya kerinduan ayah terhadap anak. Kayak gitu. Bila terdapat Zaid sampaikan syair ini. Walhasil orang nang ini tadi, seseorang nang ini tadi ketika inya bahaji di Makkah melihat mirip lawan Zaid tadi, walaupun sudah mulai remaja lah orangnya. Lalu ditakuni siapa ngaran nikah? Zaid anak siapa? Anak Harithah. Dari mana asalnya? Dari Bani Kalab Yaman. Nah jadinya pas benar income nang aku cari. Abah Hikam bepasan lawan aku. Ini bait syairnya. Jika kita surat jangan kita tah. Abah Hikam dendaman bener lawan Hikam. Jadi maaf ujar Zaid, aku sekarang jadi budak orang lain. Aku kada kawa bulik lagi ke Yaman. Aku sudah dijual, ditawan, dijual. Sekarang aku berada di Makkah beliau. Siapa majikan Hikam? Dipadahkan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Jadi tolong sampaikan lawan Abah syair kok. Mau syair juga disampaikan beberapa bait syair. Gitu. Jadi orang tadi bulik ke Yaman bertamu lawan Harithah. Kisah kana. Kalau Harithah hasil mendengar syair itu tahu bujur itu pasti anak kok sudah kada lain lagi. Paham tuh dengan syair itu aja ini kada mungkin harinya orang lain. Nya kenal benar tuh kasih sayang lawan anak tuh, jadi gaya bahasanya tuh tahu. Ya kamu dari kayak kita nih patuh bener lawan anak, melihat suratnya tuh tahu ini dasar tulisan anakku kayak itu kada lain lagi. Aku pinanduan harinya, nah kayak itu tanda abah nang bagus, pulang contoh abah nang bagus tuh kayak itu. Perhatian lawan anak sehingga mengenal, walau dari syairnya tadi tuh tahu. Walhasil Harithah ini tulak beserta saudaranya tulak ke Mekah untuk mencari Zaid nang anak tadi. Bersanggup duit, gesan menebus nang anak tadi. Nah, lalu ringkasnya bertamulah lawan Nabi kita. Cuma belum menjadi Nabi waktu itu. Hanya reja kawin lawan Siti Khadijah. Jadi mungkin sekitar umur 25, antara 25-30 lah. Lalu dikisahkan, aku adalah Harithah, ini anakku nang tertawan sekarang jadi budak, dan aku sayang benar lawan anakku. Dan aku hendak menebusnya, hendak aku bawa bulik ke Yaman. Nah ujar Nabi kita, masalah ini aku serahkan lawan Zaid. Bila inya hendak umpat silahkan, dan kada perlu ditabus. Bila inya kada, jangan dipaksa. Nah karena Nabi berkuasa bang, ampun sidin bang, budak sidin gitu. Lalu dipanggillah Zaid tadi dengan bertamuan lawan Abah sudah. Lalu dikisahkan bahwa aku ini hendak mengambil, sebenarnya hendak menabus, cuma ujar Nabi Muhammad tadi kada usah ditabus, asal ikam hakun bulik lawan aku. Nah hakunlah ikam bulik lawan aku. Napa jawaban Zaid? Kada hakun sekali. La akhtaru ala ahadin Muhammadah. Jaka bahasa kita kada aku hurupakan lawan siapa-siapa kah, termasuk abah aku seorang. Aku lebih cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa malah sampai kayak itu? Karena kan pada kasih sayangnya abah tuh sudah luar biasa. Nang ngaran Zaid ini bukan abah nang panyarikan, nang keras lawan anak, kada kasih sayangnya luar biasa. Tetapi ternyata kalah dengan kasih sayangnya Rasulullah. Sehingga di waktu memilih ini abah seorang, sayang kada penyarikan. Ini Rasulullah lain abah seorang, hidup sebagai budak. Ya tuh memilih lawan Rasulullah. Kenapa pelajaran nang dia itu? Karena kebaikannya Rasulullah.
jatuh cinta. Zaid lawan Nabi kada kawat pisah. Lalu imbah itu imbahnya sudah memilih, aku memilih lawan Nabi Muhammad kada nok empat. Itu merasa kecewa, Harisah atau merasa kecewa. Kayak nikah anakku sekalinya. Lebih sayang lawan orang. Nah, maka untuk menghilangkan kekecewaan itulah dipadahkan oleh Nabi kita, ini Zaid aku merdekakan dan sekarang ini aku angkat menjadi anak. Jadi zaman itu anak angkat masih boleh. Yarisuni wa arisu. Kaina inya mawaris lawan aku mawaris lawan inya. Itu bahari tenangaran anak angkat itu sampai kepada hukum waris, anak bujur jadinya. Walaupun karena beberapa waktu kemudian itu turun ayat yang membatalkan pengangkatan anak di dalam hukum Islam. Jadi kada berlaku lagi. jadi sejak saat itulah disebut Zaid bin Muhammad. Nah, kayak itu kayaknya kisahnya. Cuma insyaallah kayaknya mudahan bertamuan pulang kisah itu dikawinakan Zaid itu kayaknya lawan Ummu Aiman. Ummu Aiman itu pengasuh Nabi sejak bayi. Budaknya Siti Aminah, budaknya Abdullah. Melahirkan Usamah bin Zaid. Nah, tadi kita kembali kepada kisah Rasulullah SAW supaya urutannya tak susun lah sedikit walaupun kada tak susun benar Pak. Jadi sesudah merehab membangun kembali Ka'bah tadi Nabi kita dimuliakan, dihormati, semakin terkenal. Dari sisi nama semakin besar, kayak itu pengaruh semakin besar, harta kekayaan melimpah. Ada yang meriwayatkan bahwa kekayaan Nabi kita dengan Siti Khadijah itu sama dengan kekayaan seluruh pedagang yang ada di Mekah. Artinya separuh itu adalah kekayaan Nabi dengan Siti Khadijah, separuh orang lain. Jadi kalau labuh itu tulak ke Yaman misalnya atau tulak ke negeri Syam itu 1000 ekor unta, itu 500 milik Nabi lawan Siti Khadijah, 500 berbagi-bagi yang lain. Itu untuk menunjukkan bahwa Nabi kan ada mencari harta lagi sih. Kalaunya ada nama orang hendak mencari popularitas supaya sugih, itu orang sudah sugih terdahulu, mencari popularitasnya sudah top terdahulu, keturunan Nabi Ismail pulang. Bahkan waktu itu Mamarina Nabi nang paling berkuasa di Mekah sesudah Kai Sidin Abdul Muthalib itu Abu Thalib pulang nang lawan saudara-saudaranya lah nang mau urus Ka'bah. Nah, urus banyu zam-zam dan sebagainya mau urus rifadah, hijabah, siqayah, ngaranya itu istilah-istilah petugas yang bertanggung jawab urusan haji. Itu ada yang menyiapkan kalambu Ka'bah, ada yang menyiapkan apa ngarannya itu ada air zam-zam, menyiapkan makanan rifadah itu makanan kesan orang haji gratis. Ada panitianya khusus. Dan itu bubuhan keluarga Rasulullah aja. Nah, tetapi tadi Nabi merasakan kegelisahan gitu aja melihat kenapa banyak benar nang kada cocok lawan hati sidin. Di antaranya tadi penyembahan kepada berhala, patung-patung di sekeliling Ka'bah. Belum lagi kehidupan nang jahiliyah tadi luar biasa, sudah kerusakan akhlak. Dan sementara Nabi tadi akhlaknya nang bagus. Di antaranya minum-minuman keras itu jadi kebiasaan, sudah nongoran berjudi itu sudah jadi kebiasaan, pelacuran itu kebiasaan. Nah, disitulah nang Nabi kita tadi mulai ketujuh mengasingkan diri dan sidin memilih tempat di Jabal Nur ngarannya. Ada satu gua nang bernama Gua Hira. Besangu roti karing lawan banyu zam-zam. Karena roti itu dicampur lawan banyu tadi diulah bubur dimakan, itulah nang dibawa sidin. Karena bilanya habis bulik. Bahkan kadang-kadang ada beberapa hari kada bulik, Siti Khadijah itu mengkhawatirkan apa nih, maka beberapa hari kada datang malah Siti Khadijah nang naik ke atas membawa akan roti lawan banyu. Dan bahkan ada yang menyebutkan bahwa kadang-kadang Siti Khadijah pun empat bermalam di situ. Kauyuhan aku kain haji bulik isu-isuk aja bermalam di situ. Gawian Nabi kada lain adalah beribadah. Ibadahnya cara nang didapat sidin dari peninggalan orang tua yaitu nang ditinggali oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi masih ada lagi sedikit peninggalan cara beribadah itu. Ada yang menyebutkan bahwa sembahyang itu waktu itu nang Nabi Ibrahim itu 2 kali sehari, sebelum terbit matahari, kemudian sesudah sebelum tenggelam matahari.
Dan itu berlangsung beberapa tahun. Lah kada nang setahun aja tuh kada. Nabi ketujuh mengasingkan diri itu terjadi beberapa tahun. Nah, jadi antara 3-4 tahun lah kayak gitu. Terutama di bulan Ramadan. Dan itu Nabi memilih itu kenapa? Karena kada tahu aja kisahnya bila bulan Ramadan sudah tulak kasih itu. Nah, lalu beribadat beberapa malam tadi antara kalau ujar guru itulah bisa 3 malam, bisa seminggu, bisa setengah bulan, bisa sebulan, bahkan bisa 40 hari. Dan itulah nang diambil nah pengarangnya pelajaran oleh orang-orang nang kena suluk di jalan Allah tuh orang bakal wat. Itu ngambil ada nang 3 malam, disuruh gurunya ada nang seminggu, ada nang 10 hari, gitu ada nang sebulan, ada nang setengah bulan, ada nang sebulan, ada nang paling lawas biasanya 40 hari. Sampai akhirnya umur Nabi kita memasuki usia 40 lah, 40 tahun. Nabi lahir bulan Rabiul Awal ya Allah. Jadi ketika usia 40 tahun itu mulai nang dirasakan perubahan oleh Rasulullah adalah disebut ar-ru'ya as-sadiqah. Jadi mulai memasuki 40 tahun itu nang terasa tuh hal nang baru dialami oleh Nabi disebut ar-ru'ya as-sadiqah, yaitu mimpi yang benar. Nah, kan kadang-kadang mimpi ini ada nang kada kakaruan gitu, ada mimpi kada kakaruan gitu aja tah, macam-macam ditampuk sapi dan ya Allah. Sasahi orang gila ya Allah kayak itu tah. Apakah atau mimpinya beluncat-luncat bahan sini tahu-tahu tak kemana kah pulang kayak itu tuh kada beraturan mimpinya tuh, ada ini mimpinya beraturan kayak itu. An bisa kenyataan, dan setiap mimpi ar-ru'ya as-sadiqah itu adalah mimpi yang benar tadi tah. An baik-baik di dalam apa nang sesuai lawan nang dilihat ataupun sesuai dengan tafsir apa nang dilihat, atau bisa kenyataan sebagaimana dilihat itulah nang terjadi esok harinya atau beberapa hari kemudian, atau secara tafsirnya kayak ini seharusnya dan sesuai dengan tafsir itulah nang terjadi. Dan itu berlangsung kurang lebih 6 bulan. Jadi Nabi mengalami ar-ru'ya as-sadiqah itu mulai umur 40 tahun, artinya bulan Rabiul Awal sampai bulan puasa. Kan 40 tahun, 6 bulan. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban. Di bulan Ramadan lah beliau diangkat menjadi Nabi. Jadi kalau Nabi kita itu, kalau dihitung mulai bulan Ramadan itu, ya kadang mulai bulan Rabiul Awal, umur 40, sampai kena pulang Rabiul Awal, umur 63 tahun, sebenarnya itu 23 tahun. Tetapi kalau memandang kepada bulan puasanya diangkat menerima wahyu pertama berarti cuma 22 tahun setengah, kayak itu kurang lebih itu masa kenabian sidin ya Allah. Cuma ujar Nabi sendiri, ar-ru'ya as-sadiqah juz'un min sittatin wa arba'ina juz'an minan nubuwah. Mimpi yang benar itu adalah satu juzuk, satu bagian daripada 46 bagian kenabian. Jadi itu bagian daripada kenabian juga, walaupun belum resmi turun Al-Quran. Dan itu dialami oleh Nabi kurang lebih 6 bulan. Dan kayaknya ada di dalam hadis Nabi pulang, lam yabqa minan nubuwah, imbas sudah Nabi kita terakhir nih, habis aku Nabi terakhir, jadi Nabi kata nah, walam yabqa minan nubuwah illal mubasyirat ay ar-ru'ya as-sadiqah. Tidak ada tersisa lagi ujar Nabi, habis sudah Nabi, aku penutup Nabi, dan tidak ada lagi daripada kenabian itu kecuali ar-ru'ya as-sadiqah. Jadi ru'ya as-sadiqah itu mimpi nang benar itu akan terus tersisa sampai hari kiamat. Nah, jadi nang ada lagi daripada nang dialami oleh Nabi itu tak tinggal bisa diwarisi oleh umatnya ar-ru'ya as-sadiqah, mimpi-mimpi nang benar. Adapun nang lain sisanya 45 bagiannya itu dialami oleh Nabi saurangan.
Napa aja kada tahu kita. Nabi aja yang mengalaminya itu. Napa apakah itu tidak termasuk didatangi malaikat Jibril. Ya kalau disampaikan wahyu, termasuk langsung terbuka hijab lawan Allah Taala. Misalnya telah nang disubalah waktu Nabi kita Isra Mi'raj. Napa apakah lagi bagian-bagiannya lah. Cuma Nabi memadahkan gitulah. Bagian kenabian itu soalnya totalnya adalah 46 bagian. Satu bagiannya disebut ar-ru'yah as-shadiqah, dan ini tersisa kesan umat sidin sampai hari kiamat. Jadi ada pembagian yang bagus di situlah 23 tahun kan, amannya diambil 6 bulan tuh 23 tahun kali 2 kan 46 bagian. Cuma kita ada tahun apa-apa persisnya nang sisanya. Nah, jadi kurang lebih 6 bulan tadi Nabi kita mengalami ar-ru'yah as-shadiqah, mimpi nang benar. Dan walaupun kada disebutkan nang kayak apa gerang mimpi Nabi, apa nang dialami sini, cuma tadi napa nang dilihat itu terjadi gitu aja, sesuai dengan nang dilihat sidin. Pas bukan sekadar bunga tidur, bukan sekadar adghasu ahlam kalau di dalam istilah Al-Qur'an, sekadar bunga tidur bener aja mimpi-mimpi nang kada ada maknanya, kada dasar mimpi nang baik-baik terus. Nah, lalu akhirnya sampai di bulan Ramadan. Waktu itu nang paling banyak riwayatnya lah nang pertama dari Nabi kita sendiri bahwa kedatangan malaikat Jibril itu disebutkan oleh Nabi pada malam Senin. Itu nang jelas di dalam hadis. Jadi kapan Nabi kita menerima wahyu pertama kali, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, itu terjadinya malam Senin. Itu aja. Itu nang ada tuh. Adapun tanggalnya, nah itu kebanyakan ulama itu menyebutkan itu adalah 17 Ramadan. Kebanyakan ulama itu, walaupun ada karena sebagian ulama mengatakan itu bukan pada tanggal 17 Ramadan, ada yang tanggal 21, ya macam-macam pendapat. Cuma yang jelas tadi di dalam hadis Nabi sendiri itu disebutkan sih, dan ketika ada orang bertakon kenapa maka pian puasa wahai Rasulullah pada hari Senin. Itu waktu itu hari Senin Nabi puasa, kenapa maka pian puasa hari Senin? Ujar Nabi, hari Senin ini pertama aku lahir. Yang kedua, pertama aku menerima Al-Quran. Nah ini tadi dalilnya. Pertama unzila alayya, ajar Nabi fi yaumil isnin, pada malam Senin. Kemudian yang ketiga Nabi hijrah sampai ke Madinah, masuk di Kuba, yang disambut pala al-badru alaina, itu pun hari Senin. Nah itulah alasannya Nabi. Jadi dari sini dalil kita bahwa Nabi menerima wahyu pertama kali itu adalah malam Senin. Nah adapun bulan Ramadannya itu dari Quran sendiri, nang Syahrul Ramadan alladzi unzila fihil Quran. Bulan Ramadan disitulah diturunkan Al-Quran. Ada yang menyebutkan itu diturunkan Al-Quran itu secara khusus, secara khusus di bulan Ramadan tadi, itu malamnya disebut dengan Lailatul Qadar. Jadi inna anzalnahu fi Lailatul Qadar. Sungguh kami menurunkan Al-Quran itu pada Lailatul Qadar, malam yang besar ukurannya, malam yang besar nilainya. Nah, dipilih malamnya itu. Jadi itu adalah tadi 17 Ramadan kita ambil nanti malamnya malam Senin, disebut waktu itu malamnya itu dengan Lailatul Qadar. Nah, dan ada yang menyebutkan tadi diturunkan Al-Quran itu dari Lauhul Mahfuz itu ke langit dunia itu seluruhnya. Sabukuan Quran diturunkan dari Lauhul Mahfuz ke langit dunia pada malam itu. Cuma dari Lauhul Mahfuz dari langit dunia di satu tempat diandak nangarnya Baitul Izzah. Jadi ada di tempat di langit itu, langit dunia itu artinya langit pertama nang di atas bumi. Nah, itu ada satu tempat ngaranya Baitul Izzah. Dan jangan dikira kayak apa ke Qurannya tuh. Pokoknya kata kaum bayangkan kita. Sahuruf aja Quran itu tulisannya lebih ganal daripada Gunung Uhud lah. Kada gampang kadang halus kayak Quran kita tuh. Besar Al-Quran. Ini pun kayaknya satu pelajaran juga, karena kita ini menganggap kadang-kadang melawan Quran terasa biasa-biasa aja karena sudah terbiasa tuh kada tahu nilainya Al-Quran itu besar. Luar biasa. Supaya karena kita lebih menghargai Al-Quran, lebih mencintai Al-Quran. Dan ini salah satu daripada pesan daripada Nabi kita lah, supaya kita mencintai Al-Quran. Dan Al-Quran itu adalah sebagai buku kitab
nang mukjizat daripada Rasulullah itu sampai hari kiamat. Nang kayaknya ditinggalkan orang Al-Qur'an orang kada tahu lagi, kada bisa membaca Quran lagi, kada tahu nilai Al-Qur'an lagi, dan akhirnya kayaknya Quran itu akan diangkat oleh malaikat Jibril. Walhasil Nabi kita tuh pada malam hari itu tetap beribadah sebagaimana biasa sebulanan tadi tuh, artinya mulai awal sampai tanggal 17 itu tiba-tiba datanglah seorang laki-laki. Artinya malaikat Jibril menyerupa seperti seorang laki-laki. Lalu memeluk lawan Nabi kita dengan pelukan yang keras sampai Nabi kita kadakawa sulit bernapas, sampai sulit bernapas. Lalu ucap, "Iqra ya Muhammad." Baca wahai Muhammad. Ujar Nabi, "Ma ana biqari." Aku kan bisa membaca. Lalu dilepasnya. Mbak itu berparak pulang, meragap pulang. Jadi memang aneh itulah kejadiannya. Lalu berucap pulang, "Iqra ya Muhammad." Ujar Nabi, "Ma ana biqari." Dilepasnya pulang, udah Nabi kesulitan bernapas sampai 3 kali. Nah sesudah yang ketiga dilepas lalu dibacakannya, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, Iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam." Jadi ini ayat 5 ayat yang pertama turun kepada Rasulullah. Ya sedikit pelajaran lah yang kita ambil daripada 5 ayat ini penting lah, karena ini pertama-tama ayat berarti seharusnya pertama-tama lah yang jadi perhatian kita juga daripada Al-Qur'an. Perintah untuk membaca. Nah kayak itu telah. Jadi Iqra. Ini perhatiannya gasan kita dah. Kenapa maksudnya perintah membaca? Ya secara umum perintah untuk menuntut ilmu. Itu perintah untuk menuntut ilmu. Jadi tugas kita yang penting adalah menuntut ilmu. Nah, ilmu yang dituntut nang mana? Ya ilmu agama, maksudnya itu ilmu yang diturunkan Allah kepada Rasulullah. Yang sumbernya Quran hadis itu yang dituntut, yang pemulaan tugas kita tuh, karena Allah menurunkan bacaan yang pemulaan Iqra. Bukan surah Fatihah, bukan alif lam mim, bukan ayat kursi. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Membacanya itu pulang bismi rabbik, dengan nama Tuhan. Jadi di sini ada kesadaran bahwa kita ada beisian Tuhan. Bahwa berarti bila ada beisian Tuhan berarti kita ngarannya apa? Nah, bila Rabb itu Tuhan, kita ini ngarannya abad, abdun, hamba. Jadi kita belajarnya itu dengan pertolongan Allah. Arti bismi rabbika dengan pertolongan Tuhan kamu. Alladzi khalaq, dialah yang menciptakan alam semesta. Nah, jadi kesadaran pulang bahwa sabujurannya tuh bumi seluruhnya, langit, bumi dan isinya ini adalah ulahan Allah. Nah, yang seharusnya inyalah nang kita sembah, kita taati. Gitu jangan sampai kita menurutakan nang lain, nafsu nang diturutakan syaitan, nang diturutakan atau manusia nang kita turutakan, sementara maulah kita kada memberi rezeki kita kada, malah nang maulah memberi rezeki, memberi hidayah ini kada kita perhatikan. Khalaqal insana min 'alaq. Allah Ta'ala menciptakan manusia dari segumpal darah. Itu 'alaq itu diartikan segumpal darah. Segumpal darah itu biasa juga diartikan sebenarnya kalau dari segi bahasa alaqa ya'laqu itu artinya menempel, menggantung. Jadi itu sperma laki-laki. Nah, lawan ngarannya apa ya? Sel telur opum daripada perempuan itu apabila sudah bertemu itu menempel di dinding rahim apabila cagar jadi anak. Beratus-ratus tahun kemudian sesudah turun ayat Al-Quran, sesudah turun Quran, hanya orang-orang barat itu meneliti. Jadi ditemukan tuh proses perubahan dari sperma sampai jadi bayi itu persis sebagaimana ada di dalam Al-Quran. Jadi sudah ilmu modern canggih, sudah ada macam-macam alat tah. Hanya kayak apa garang perubahan daripada sperma tadi ngarannya dari laki-laki atau mani laki-laki bertemu lawan sel telur bibinian tadi yang ada di dalam rahimnya, tenang sel telur itu apabila kada dibuahi karena inya keluar bersama dengan darah haid.
Apabila nya dibuahi tadi barikat kalau iya nang bibinan kada haid lagi eta berarti cagar berenak gitu tah. Hamil. Kan itu hanyar aja tuh hanyar beberapa ratus kemudian mungkin sudah 1000 tahun daripada turunnya Al-Qur'an. Itu membuktikan tuh kehebatan kebenaran Al-Qur'an sebenarnya kebenaran nabi kita gitu. Karena kada mungkin nabi kita itu mah ada belajar dari mana itu kayak itu nang di dalam parut bang berlapis-lapis. Kada kalau dilihat ya. Kan hanyar waihini ada nang USG ngarannya atau kawa alat mendeteksi nang di dalam rahim tugin kada nampak benar juga. Walau sudah 4 dimensi masih tak salah aja. Ulun saurang kada salah 2 kali di antara anak ulun tuh tentang salah terus tah. Lalakian aja. Ujar nang memariksana, awalnya mau nya keluar bibinian. Padahal napa aja maka kayaknya anu aja ulun kira benar aja tali pusat kira-kira tuh aja. Kayak itu. Nah, dilihat ini pinak-pinak kayak anunya kayak itu nah kalamin lalakian gitu padahal kada tantu juga tadi bisa tali pusat benar aja tali lihat. Sekalinya banyak keluar benar bisa tak salah juga kayak itu tuh ya Allah. Antu USG ngarannya tah. Ada proses perubahannya kan lawan itu tadi malah oh ini sekian bentuknya ini sudah. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra. Ulang-ulang Iqra. Bacalah 2 kali perintah Iqra itu penekanan bener aja dah supaya kita bujur-bujur tadi belajar nih mengaji supaya berilmu. Rabbukal akram. Dan Tuhanmu adalah nang paling pemurah, paling mulia. Itu diantaranya itulah itu ngarannya apa ya? Kabar gembira lah. Amun kita nih asik yaitulah taat lawan Allah Ta'ala. Kita ini baik lawannya ada istilah karim lah. Karim itu orang nang mulia dan pemurah. Amun kita nih baik kelakuan kita beisian majikan di rumah aja tah. Baik kelakuan kita mendengaran orang pemurah ini macam-macamnya dibarinya. Baju tuh karakan bonus macam-macam dibarinya. Nya orang pamurah bang atau kita di kantor baisian atasan misalnya nang pamurah baik itulah ulang nyaman kita tah. Apalagi ini Allah nang akram paling mulia paling pamurah kan jadi tinggal kitanya aja lagi lawan Allah nih asih-asih lawan Allah Ta'ala Iqra mengaji amalakan kena Rabbukal akram Allah itu paling pamurah dari seluruh nang pamurah. Jadi pemberian Allah itu luar biasa asal kita asih lawan Allah. Alladzi 'allama bil qalam. Allah itu melajarkan dengan wasilah perantaraan kalam. Nah, di situ supaya kita maksudnya itu kada mau duduk aja ya Allah ulun minta ilmu, kada harus berusaha. Allamal insan ma lam ya'lam. Allah melajari manusia tetapi melewati wasilah tadi ya secara zahir atau kita mengaji, kita menuntut ilmu, kita mutalaah, kita datang ke majelis taklim, masuk pesantren, tetapi ingat akan nang memberi ilmu Allah. Cuma melewati wasilah tadi, wasilah guru, wasilah kitab, kaita. Cuma kembalinya supaya ingat bahwa Allah lah nang melajari apapun nang kita kada tahu lalu jadi tahu, itu Allah nang melajari. Dan menerima wahyu kembali kepada kisah Rasulullah. Menerima wahyu itu kada gampang. Kada nang sakadar kayak kita mendengar pandir ulun mendengar menuntut ilmu kada. Sekalinya mendapatkan wahyu itu turun wahyu langsung dari Allah melewati malaikat Jibril tadi masuk ke dalam dada Rasulullah itu berat luar biasa. Jadi kada nang sakadar dapat berita lalu disampaikan kada semudah itu. Jadi makanya kita kenapa makan nabi kita itu pucat, gemetar, bepaluhan. Nang sampai ke rumah itu di musim panas itu tulah musim panas yaitu zamiluni salimuti aku kayak orang meriap dingin jadinya kedinginan nabi kita kan apa maka sampai kayak itu karena memang Quran ini bukan sesuatu nang biasa kayak itu sesuatu nang berat. Allah menyebutkan di dalam Al-Quran nang pertama di dalam Al-Quran itu nang mungkin kita rancak aja mendengar dan membaca lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah. Ya jaka bahasa kita aja tuh jakanya diturunkan ke gunung-gunung tuh hancur runtuh. Beratnya Al-Qur'an. Jadi kada gampang itu Al-Qur'an itu berat. Ini supaya kita tahu nilainya. Jadi harus kita besarkan Al-Qur'an itu
harus kita baca, dimuliakan, dihormati, kada gampang katanya. Ketika kita bisa membesarkan Al-Quran, maka kita menjadi orang yang mulia di sisi Allah. Tetapi ketika kita menyia-nyiakan Al-Quran, kada dihormati Al-Quran, bahkan disalahgunakan Al-Quran, berbahaya kata. Rubbatalin lil Quran wal Quran yal'anuh. Berapa banyak orang yang membaca Al-Quran, tapi Quran melaknat kepada orang itu. Kenapa? Karena dia kada tahu nilai Al-Quran. Jadi ini salah satu yang penting pulang untuk kita ingat-ingatakan dah, supaya Al-Quran ini dihargai. Ya kita mah hidup akan kembali lah ilmu sejak guru kita tuh lah. Jadi mungkin kita nih pendidikan kita dahulu salah, kayak itu banyak kita salah kita nih pendidikan kita nih. Nah lalu mulailah kita bujurakan, di antaranya tadi mulai menghargai Al-Quran. Jadi ulun sendiri tuh merasakan banyak benar kekurangan dari itu, karena mengaji kan sudah tuha juga ulun nah. Ulun mengaji sudah beranak saikong. Tulok ke Martapura dah, anak saikong sudah dibawa, walau masih halus waktu itu anak pertama ulun umur 9 bulan. Jadi seorang ini masih jaka kayak zaman tuh kada tahu juga pendidikan agama nang bujur tuh nang cara Rasulullah tuh kada tahu juga asal sekolah, bahkan masuk pesantren kayak itu aja juga nang penting belajar tamat untung habis saya sudah begini bercari sampai kayak itulah sudah. Kada mengerti nengaran agama Islam pendidikan Rasulullah tuh kayak apa tuh kada tahu kisah. Nah, cuma alhamdulillah tadi berkat ada terdapat lawan wali Allah Ta'ala, lalu dapat pendidikan, lalu mengerti, lalu diperbaikilah kekurangan-kekurangan. Salah satu kekurangan yang ulun rasakan tuh terhadap Al-Quran, seharusnya Al-Quran itu sudah masuk ke dalam dada kita itu mulai lagi halus. Jadi ulun terserang sampai ini kada hafal Al-Quran. Kenapa? Karena memang salah pendidikan kayak itu bahari. Jadi nang bujur kayak pegang nang bujur, seharusnya ulama-ulama itu Quran itu awal-awal pendidikan Quran masuk ke dalam dada. Kayaknya ilmunya betundaan. Idza qara'nahu fattabi' Qur'ana, kayaknya betundaan summa inna alaina bayana. Ada kita kan kada kayak itu cara kita tah. Jadi mungkin kayaknya tuh untuk pendidikan nang ke depan tuh diperbaiki nang kayak itu. Jadi dimasukkan dulu Quran itu ke dalam dada, dihafali. Ujar Nabi sendiri, ulama-ulama Nabi itu kayaknya di antara ciri-cirinya adalah anajiluhum fi sudurihim. Itu Injil mereka, artinya kalau Injilnya orang Nasrani itu sekadar di buku-buku, tetapi kalau kitab sucinya orang Islam itu di dalam dadanya ulama. Artinya jelasnya apa ngaran ulama itu, syaratnya ulama itu hafal Quran dulu. Jadi makanya kalau kita memperhatikan guru kita, misalnya sidin Quran itu dihafal, sidin bahkan sampai tafsirnya guru kita itu hafal tafsir Jalalain. Kadang Qurannya aja tuh tafsirnya tuh hafal huruf kata per kata tuh. Jadi makanya tuh mengerti, tapi nyata bila sidin baca Quran di dalam pengajian tuh dibacakan sidin tafsirnya tuh nang dibaca sidin sambil bahasa tuh tafsir Jalalain. Cuma orang kada tahu benar ya don paham ini jona tafsir Jalalain biasa membaca, cuma seorang kada hafal, cuma tahu sidin hafal tah. Itu penghargaan lawan Al-Quran. Jadi supaya kita bulikakan gitu. Jadi banyak aja orang yang mempelajari Al-Quran, cuma bukan sampai tujuannya kayak tabukaan ilmu Al-Quran. Kadang-kadang kita sampai kepada kadang ini disuruh menghafal Quran. Tujuan akhir dari menghafal Quran apa? Kayaknya supaya pertandingan juara tahfiz. Sampai situ aja. Kada kayak itu tuh nang bujur tah. Jadi Quran dipelajari, dihafal, bukan gasan berlomba. Kiraatnya macam-macam kiraat dipelajari bukan untuk adu kiraat. Lagu dipelajari bukan untuk lomba kekancangan suara. Karena tujuannya kan adalah untuk summa inna alaina bayana. Penjelasan isi Al-Quran itulah ilmu yang sebenarnya ada di dalam Al-Quran. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu yang perlu kita hidup-hidupakan pulang. Ya walaupun orang-orang nang tuh salah satu daripada tanda pemeliharaan Allah benar aja tuh bahwa Quran tuh kada hilang di dalam serusak apapun manusia. Itu tuh lah. Quran kada hilang. Ujar Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Sungguh kami menurunkan Al-Quran dan kami akan pelihara. Jadi di saat kita nih jauh daripada agama Islam ya tuh Quran terpelihara aja. Kenapa? Karena nang menghafal Quran banyak aja walau motivasinya salah. Nang belajar tajwid banyak aja walau kada tahu niat belajar tajwid. Nang belajar kiraat terus ada walau hanya kada mengerti geus apa belajar kiraat. Walau tujuannya salah ya, tujuan dunia walhasil yang penting Quran terpelihara. Kayak apa kayak orang-orang yang salah niat tadi itu wallahu alam serahkan lawan Allah taala ta. Bisa ajanya diampuni Allah karenanya berjasa tadi boleh jadi disiksa Allah wallahu alam. Tetapi yang jelas Quran itu seharusnya dipelajari dipelajari tadi untuk diamalkan, untuk dipahami isinya itu nang iyanya.
Dan kayak itulah ulama-ulama nang bujur tah. Ilmu-ilmu nang benar itu tersimpan di dalam Al-Qur'an. Nah kayak itulah tadi maka Nabi kita langsung bulik ke rumah tadi gemetar, pucat, Nabi kita bepaluh, menggigil tubuh sidin, nah, lalu zammiluni, ujar Nabi kita artinya salimuti aku. Nah, lalu barabah Nabi kita lalu disalimutilah oleh Siti Khadijah. Di rumah Nabi lah ada Siti Khadijah bin Sidin, kemudian ada Zaid bin Harisah, pembantu Sidin. Kemudian ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Itu berdiam di rumah Nabi. Karena paman Nabi nang maharagu Nabi lawas, paling lawas maharagu Nabi itu paman Sidin Abu Thalib. Kan mulai umur 8 tahun meninggal kai. Itu berdiam di rumah Abu Thalib. Jadi melawan mama satu matanya. Di dalam satu riwayat telah lawan Halimatus Sa'diyah itu paling lawas riwayatnya itu 4 tahun, ada yang kurang daripada 4 tahun, ada yang 2 tahun beberapa bulan, ada yang menyebutkan 3 tahun, ada yang menyebutkan 4 tahun. Itu yang paling lawas riwayatnya atau lawan Halimatus Sa'diyah. Sesudah dibelah dada takutan kan diantarakan. Lalu hiduplah lawan Nabi kita, anggaplah umur 3 tahun atau 4 tahun tadi sampai umur 6 tahun. Jadi sekitar 2 atau 3 tahun lah lawan mama Sidin. Meninggal mama diharagu oleh Kai. Kurang lebih 2 tahun aja pulang. Karena umur 8 tahun, ada namanya bukan 9 tahun, meninggallah Abdul Muthalib. Jadi sekitar 2 atau 3 tahun aja pulang. Nah sesudah itu mulai umur 8 tahun atau 9 tahun, itu sampai umur 25 tahun, kawin, itu Nabi kita bersama dengan paman Sidin Abu Thalib. Nah jadi nang paling lawas Abu Thalib. Nah lalu di saat Nabi kita sudah 25 tahun, kawin lawan Siti Khadijah, itu Abu Thalib mengalami krisis ekonomi. Kebangkrutan lah di dalam usaha. Nah, padahal sudah miskin terdahulu kayak itu. Nah, bertambah pulang waktu itu ada masalah ekonomi. Nah, lalu keluarga berkumpul, keluarga Sidin. Lalu di antara hasil kesimpulan kita bantulah Abu Thalib ini dengan kita maharagu anak-anaknya berbagi-bagi seikung saurang. Nah lalu bepadah lawan Abu Thalib, kami hendak membantu ikam, cuma kada kawas secara materi, kami hendak maharaguakan anak-anak ikam aja kami bagi seikung seorang. Ujar Abu Thalib, silahkan, asal jangan anak pertama kok. Asal jangan anak nang pertama, nang panggenalnya, karena inilah nang mendangani aku, nang lain halus-halus nih mau rawur aja nang lain. Nah, lalu halus-halus diambil, termasuk Nabi kita mengambil Sayyidina Ali tadi nang masih halus benar lagi diharagu lah. Nah, ada anak-anak nang lain lagi, keluarga nang lain. Ada Ja'far bin Abi Thalib juga itu diharagu oleh Sayyidina Abbas. Ada nang diharagu oleh Abu Lahab, ada juga paman-paman memarina nih maharagu. Jadi nang di rumah Nabi tadi diantaranya adalah selain bini Nabi, kemudian ada Zaid bin Harithah, kemudian ada Sayyidina Ali, kemudian ada beberapa orang anak Nabi, karena Nabi waktu itu sudah beisian anak. Dan cuma sebagian sudah meninggal nang lalakiannya dah. Cuma nang masih ada bibinian ada Zainab, kemudian ada Ruqayyah, kemudian ada Ummu Kulsum. Dan Fatimah masih halus benar lagi. Kemudian ada juga beberapa orang anak daripada Siti Khadijah nang tadahulu. Kan Siti Khadijah itu sudah kawin dengan 2 orang laki-laki, tetapi keduanya meninggal. Di antara anak Siti Khadijah itu dengan suami pertama itu ngarannya Halah. Lalakian benernya Halah. Jadi makanya nang laki itu disebut Abu Halah. Jadi suami pertama Siti Khadijah itu Abu Halah. Kenapa ngarannya Abu Halah? Karena anaknya ngarannya Halah. Ada lagi anak Siti Khadijah dengan suami nang kedua ngarannya Hindun, tetapi lalakian.
Kenapa kabar itu? Ada pulang anak bibinian, anak Hindun naga, ngarannya Hindun juga bibinian. Jadi kayak itu bisa bibinian, bisa lalakian gitu. Jadi kadang-kadang membingungkan mendengar-ngaran zaman nantinya ada beberapa nama kayak itu nang cocok gasan lalakian, gasan bibinian. Di antaranya Hindun itu kalau orang Arab tuh bisa bibinian, bisa lalakian. Ada Su'ad itu bisa lalakian, bisa bibinian. Sesudah Nabi kita kenang kadeta kalihatan sudah ampe pucat nih, ampe gemetar, ampe kedinginan. Lalu ditapunilah oleh Siti Khadijah. Apa kisahnya? Lalu dikisahkanlah oleh Nabi kita pengalaman Sidin. Didatangi oleh seorang laki-laki tadi, lalu disuruh membaca, dapat ayat itu, disuruh baca Iqra tadi, hafal Nabi kita ingat. Lalu ujar Nabi, aku takutan atas diriku nih, napa maka kayak ini. Nah lalu ujar Siti Khadijah, dan bahkan disinilah lah rahasianya tuh, artinya kenapa maka Siti Khadijah itu begitu tertarik lawan Nabi kita. Siti Khadijah itu ada baisian sapupu sakali nang bangaran Waraqah bin Naufal. Jadi nangaran Naufal itu berarti berdua bading lawan Khuwailid. Jadi Khadijah binti Khuwailid. Nah, berdua badeng Khuwailid lawan Naufal. Naufal ini biasanya anak ngarannya Waraqah. Lalakian juga dah. Waraqah ini orang nang mengetahui ilmu kitab. Jadi mempelajari. Jadi ada di antara orang-orang Mekah di zaman jahiliyah itu nang mencari kebenaran selain daripada Rasulullah. Tetapi caranya berbeda. Nah, Waraqah ini tulak ke negeri Syam, kemudian tulak ke Hairah ngarannya di Irak, lalu sampai akhirnya memeluk agama Nasrani dan ahli kitab-kitab Yahudi dan Nasrani. Bahkan tahu bahwa akan lahir Nabi akhir zaman itu di Mekah, tahu. Karena itu di kitab Yahudi ada, di kitab Nasrani ada. Bahkan pernah berucap lawan Siti Khadijah, akan lahir Nabi di akhir zaman di negeri kita ini, wa azunnuhu Muhammada, dan aku mengira orang itu adalah Muhammad. Itu sudah diucapkan lawan Siti Khadijah. Jadi Siti Khadijah itu sudah kayak itu sangkaan. Makanya ketika Nabi tadi ujar Nabi, ini akhsha ala nafsi, aku ini takutan lawan diriku nih kalau apa-apa kayak itu nang ku alami ini sesuatu nang membingungkan. Ujar jangan takut. Innallaha la yukhzik. Allah kada batah mahina akan engkau. Mesti ini baik, ini adalah baik. Cuma untuk lebih tenang, ayo kita tulakan lawan sapupuku. Lalu dibawalah tulak lawan kepada rumah Waraqah bin Naufal tadi. Waraqah bin Naufal itu sudah tua dan matanya sudah buta karena usia. Tetapi tadi masih menguasai ilmu-ilmu nang dipelajarinya. Lalu sampai ke rumah disuruh kisahkan. Ini tadi ada mengalami pengalaman malam tadi, lalu kisahkan, didengarkanlah oleh Waraqah. Mendengar kisah itu langsung aja Waraqah Allahu Akbar berkuriak. Hadza an-namusul akbar alladzi jaa ila Musa. Itu nang datang itu kada lain adalah Jibril. Langsung tahu aja, kada ragu-ragu lagi. An-namus itu artinya Jibril. Itu adalah malaikat nang terbesar di antara pemimpin malaikat, maksudnya itu malaikat Jibril. Cuma istilah di dalam kitab-kitab Yahudi itu disebut An-Namus. An-Namus alladzi jaa ila Musa. Itu adalah malaikat Jibril nang pernah datang kepada Nabi Musa alaihissalam, nang pernah datang kepada Nabi Isa alaihissalam menyampaikan wahyu. Jadi ikam terima itu wahyu. Ikam Nabi sekarang jelasnya kayak itu, kada perlu ragu-ragu lagi. Jakanya aja Sayyidina aku nih masih anom. Jakanya nih aku masih anom, maka aku akan membela habis-habisan lawan ikam ini, terutama ketika ikam kaina dikeluarkan, diusir oleh kaum ikam dari negeri ikam ini. Takajud, disitulah nang Nabi kita takajud. Apa? Mereka akan mengeluarkan ulun dari negeri Makkah ini. Iya kayak itulah ujar Waraqah. Seluruh orang nang mendapatkan apa nang ikam dapatkan ini akan dimusuhi oleh kaumnya. Itu sudah sunnahnya nang dulu nabi-nabi barataan, toka itu sudah setiap orang diangkat Allah menjadi rasul, itu nang pertama-tama memusuhinya itu adalah kaumnya sendiri. Dan ikam akan mengalami itu dan ikam akan diusir.
Sudah tahu tuh bahwanya di Mekah karena diusir sampai negeri Madinah itu sudah ada di dalam kitab-kitab nang terdahulu. Dan banyak nang tahu itu. Cuma ketika Nabi kita mau umumkan kenabian sidin kayaknya ada nang hakun beriman, ada nang kada kayak itu aja lagi tuh. Nang kada beriman itu bukan karena kada tahu kebenaran Nabi, tetapi karena alasan lain nang macam-macam alasan pribadinya lah. Gengsi diantaranya tuh, gengsi. Nah lalu kayak itulah tadi Nabi sudah mulai merasakan kejelasan karena penang diterima. Nah lalu sudah yakin bahwa ini adalah malaikat Jibril, ini dari Allah, bahwa aku ini bujur aja. Nah lalu Nabi kita bulik pulang. Beberapa hari kemudian tuh bulik pulang. Bahkan disebutkan sampai hari raya jaka kita telah sampai awal-awal Syawal itu Nabi masih di gua Hira beribadah kepada Allah. Tetapi, nah ada sebuting tetapinya dulu nana. Tetapi kadada lagi datang malaikat Jibril. Lalu itulah yang menimbulkan kegelisahan. Pulang nih, kenapa maka kadada datang lagi? Padahal kan menunggu-nunggu kelanjutannya. Nah, ini beberapa hari kadada datang. Itulah yang disebut masa fatratul wahyi, artinya masa kekosongan wahyu. Cuma sebenarnya kekosongan wahyu itu menurut riwayat Nama Mu'tamad itu cuma beberapa hari di bulan Ramadan itu mulai 17 tadi sampai bulan Syawal itu kadada, sampai awal-awal bulan Syawal itu kadada. Disitulah Nabi merasakan kegelisahan. Nah kadang-kadang Nabi keluar daripada gua itu tadi tuh berdiri di atas gunung tadi tuh melihat ke bawah. Rasa ya jaka bahasa kita napa ini galau. Jadi juakah aku ini diangkat jadi nabi kadakah, atau ini masalah napa yang sedang terjadi lawan aku tuh, itu kacaunya hati itu luar biasa. Nah di saat kegalauan Nabi itulah Nabi kita melihat di antara langit dan bumi di situ ada kursi. Lalu duduklah seorang laki-laki yang pernah datang membawakan Al-Quran surah Al-Alaq tadi, yaitu malaikat Jibril. Hanya kan kada mengenalkan diri nang memadahkan itu malaikat Jibril, cuma Waraqah bin Naufal aja laki-laki itu cuma Iqra, lawan bacakan surah Iqranya, Iqra ya Muhammad ma'ana bi qari, itu aja kada siapa ikam siapa aku kada tahu kisah tak. Nah pada saat itulah malaikat Jibril tadi berucap ana Jibril. Nah kayak itu memperjelas tuh supaya memberikan ketenangan kepada Rasulullah. Ya Muhammad, ana Jibril wa anta Rasulullah. Ya Muhammad, ana Jibril wa anta Rasulullah. Nah diulang-ulang kayak itu. Lalu timbul ketenangan di dalam hati Nabi kita. Artinya ini memang belum sampai waktunya aja lagi untuk turun ayat-ayat berikutnya. Dan memang hikmahnya disebutkan oleh ulama kenapa maka kada esok harinya atau 2 hari kemudian datang lagi sampai waktu yang cukup lama, itu karena beratnya wahyu tadi kada kawa lagi Nabi itu perlu jakai bahasa kita pamulaan marayon ini kada kawa terlalu gesak dulu, pelan-pelan dulu gasnya tuh jangan terlalu tinggi. Dan makanya di dalam satu riwayat lah daripada Abdullah ibnu Abbas itu di salah-salah itulah turun ayat. Jadi kalau walaupun riwayat nang masyhur nang banyak itu ayat nang kedua itu ya ayyuhal muddatsir qum fa'anzir. Tetapi menurut Abdullah ibnu Abbas sebenarnya di salah-salah itu ada turun ayat ya ayyuhal muzammil. Dan ini secara akal aja tuh lebih masuk akal sebujurnya bahwa di dalam kegundahan Nabi tadi lalu turun ayat ya ayyuhal muzammil. Wahai orang yang berselimut, walaupun sama artinya dengan ya ayyuhal muddatsir, artinya yang berselimut juga. Cuma melihat Nabi kita itu waktu pertama itu zammiluni jadi selimuti aku. Jadi ayat nang paling pas itu bacanya tuh ya ayyuhal muzammil. Isinya itu adalah menyuruh Nabi kita beribadah. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alaika qawlan thaqila. Wahai orang yang berselimut, bangunlah pada malam hari, setengah malam atau tambahi atau kurangi, bacalah Quran dengan tartil. Ujar sebahagian ulama bahwa Al-Quran itu sebenarnya diturunkan ke dalam dada Nabi itu jumlatan wahidah, itu sekaligus.
Jadi Quran itu turun ke dalam dada Rasulullah itu sebukuan sudah. Tetapi secara formalnya turun perlahan-lahan sesuai dengan keperluan. Itu yang menjadi dalil kuat pendapat itu adalah di dalam Al-Quran sendiri. Wala tuharrik lisanaka litakjalah. Janganlah engkau menggerakkan lidah engkau untuk menyegerakannya. Itu pahamannya ketika malaikat Jibril membaca tuh Nabi mah iringi juga karena sudah hafal tadahulu. Bedi diam aja dangarakan aja dahulu. Fa idza qara'nahu fattabi' Qur'an. Dangarakan kami membaca karena peraturannya kayak itu. Walaupun sudah hafal tadahulu Quran sabukuan sudah diturunkan ke dalam dada. Itu dalilnya tuh. Jadi Nabi sudah diberi Allah Ta'ala itu Quran sabukuan itu untuk ketenangan Nabi. Lalu disuruh beribadat. Nah kenapa tadi maka disuruh beribadat lalu waktunya lawas hanya ya ayyuhal mudatsir qum fa'anzir. Itu diantaranya tadi pelajaran gesan kita bahwa ilmu itu untuk yang pertama tadi diamalkan dulu gesan saurang, lalu beribadat, lalu mental kuat. Apalagi sambungan di dalam ayat itu inna sanulqi 'alaika qaulan tsaqila. Kami akan menurunkan kepada engkau ini perkataan yang berat. Ya tadi Quran itu diturunkan ke gunung, gunung runtuh, gunung kada tahan. Jadi kayak itulah Nabi kita dipersiapkan dulu. Lalu mbak itu kayaknya hanya turun di bulan Syawal, inilah kisahnya jadi bulan Ramadan, bulan Syawal itu Allah alam telah antara pertengahan atau akhir bulan Syawal itulah turun ya ayyuhal mudatsir. Disitulah kayaknya awal-awal Nabi kita mulai berdakwah. Jadi asal gesan sidin saurangan aja ketika turun ya ayyuhal mudatsir maka Nabi kita memulailah dakwah, tetapi disebut ad-dakwah as-sirriyah. Dakwah sembunyi-sembunyi. Jadi karena insya Allah nang akan datang sambungannya pulang mulai babak kehidupan Nabi nang baru yaitu mulai melaksanakan dakwah sesudah turun ya ayyuhal mudatsir. Mudah-mudahan nang kita pelajari menjadi ilmu nang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ala hadratin Nabi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. نسألك حبك وحب من يحبك بكل عمل يقربنا إلى حبك. اللهم استر عيب معلمين عنا ولا تزد بركات علومهم عنا. اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع طاعات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.